Poštovani gledatelji, dobar dan, pozdravljamo vas iz Vinkovaca. Danas je sa nama jedan od heroja obrane Vukovara, Milan Šebalj. Pa evo odmah na početku, Milane, zamolio bi te da kažeš nekoliko riječi o sebi. Pa ja sam Milan Šebalj iz Vinkovaca, kao dragovoljac sam se priključio obrane Vukovara u 9. mjesecu 1991. godine. Ja i moji dečki koji smo bili organizirana oružana skupina smo se uključili dragovoljno u obranu Vukovara kad smo osjetili potrebu i kad je bilo obznanjeno da je Vukovaru potrebna pomoć. Bez dvojbe smo se uključili u obranu. Čak bilo je gužva ko će ići prije, tako da je nas 16 odabranih je otišlo. Vi ste već došli u 9. mjesecu ili još ranije? Da, u 9. mjesecu, sredinom 9. mjeseca smo došli i raspoređeni smo na internat, punkt u Borovu naselju, istorni punkt prema Borovu selu, Trepulje i Koreja, onaj dio gdje je preko Borova sela, s desne strane hangar, ispred nas aerodrom. I tamo smo ostali stacionirani do kraja, znači do pada Borova naselja. Mi smo ostali do kraja 19. smo još imali okršaj sa agresorima, a povremeno smo išli u određene akcije i kad je bilo potrebe na druge položaje, išli smo ispomoć kao tako je ispomoć. Da gdje je bilo potrebe, falilo ljudstva. Dobro. Ajde, recimo, opiši nam neku od tih akcija koje su išle stalno prema vama. Na nas su vršene često pješadijski napadi iz smjera Borova sela, Koreja i Trepulja, s tim da je kod nas bio minirani dio aerodroma ispred našeg položaja. Oni su stalno upadali trojke i petice, njihove su vršile stalno noću i iznenađivale nas između hangara i prolazili su nekim puteljcima koje su oni dobro poznali, mi baš nismo. Tako da smo najviše okršaja imali u biti tih gdje su oni htjeli poći u pozadinu, proći iza nas. Gdje smo mi imali s njima, znači, direkt sukob, gdje su oni prošli minska polja jer su znali bolje položaje nego mi. Da. To su bili naši najjači, u stvari, najopasniji i najveći faktor iznenađenja gdje su oni nas lovili. Da. S obzirom da ste najistureniji položaj, ali tako, prema Borovu selu, oni su samo jednom pokušavali da vas napadnu pješačko-tenkovskim napadom. Kombinirani napad, da, koji smo mi osujetili, u biti odrađeno je to onako planski, gdje se preko veze su se pružile lažne informacije da se mi povlačimo, da smo se mi uplašili. U biti mi smo zauzeli položaj i mirovali smo i čekali smo da neprijatelj u stvari pomisli da nas više tamo nema. Po kretanju njihove akcije onda smo mi izašli na svoj položaj i onda je došlo i poslije toga nikad više nisu ne pokušali. Nije bilo više pješadijskih i tenkovskih napada na naš položaj. Da. I sad možda je isto važno napomenuti, 12.11. je stigla zapovjed da se trebaju povući neke linije, odnosno da se vojska treba povući sa linija prema Komercu, da se formiraju nove linije i to. Sad, ja imam informaciju da su se povukli momci sa Doma tehnike koji je bio pored vas, jel tako, prema Dunavu. Isto tako da se povukla linija sa Trpinjske ceste i ovih ulica pored vas. I vi ste zapravo ostali sami istureni. Da, istureni u okruženju. Ostali smo do 19.11. Još 19.11. imali okršaje sa neprijateljskim vojnicima koji su, znači s neprijateljskim snagama koji su ulazili između zgrada. Svaka čast. Jer mi smo donijeli sami odluku da se mi povući nećemo. Znači to je bila naša jasna stav, jer takav je bio stav svih nas, znači zajednice. Svaka čast. Pa kad već pričamo o toj vašoj liniji, ima poginulih naših suboraca, pa da ih spomenemo. Od nas 16 jedino imamo biti nestaloga. Još uvijek mi ga smatramo nestalim, s obzirom da nismo našli njegove posmrtne ostatke. Radi se o Mirabelu Matičiću iz Vinkovaca, koji je bio naš vojnik, naš suborac. Međutim, on je iz Borova Komerca u biti. Kad smo mi položili oružje, on je vojska ga ili nekoga odnio negdje i do današnjeg mi nemamo materijalnih dokaza da je on pogubljen. Da. A reci mi, onda znači 19. ste se povukli u krug tvornice Borova. 19. smo mi pokupili našu dokumentaciju, naoružanje, municiju i sve što je bilo ostalo u internatu i onda smo se povukli, nas 16 se povuklo u biti u obućaru, u kombinat.
Tako je. I onda 20.11. je uslijedila predaja. 20.11. je moj zapovjednik, čiji sam ja bio zamjenik, on je meni rekao da on ide, Borovo naselje nema ko predati, zapovjednici su otišli, vojska nas je opkolila i četnici, mi nismo imali nikoga za pregovore, došli su vojnim transporterom, ja sam pričao s kapetanom, on je rekao da, kapetan je ne znam kako se zvao, u biti on se meni predstavio, rekao je kao mora neko da ide na pregovore, jer sutra do 11 sati moramo imati točno, najkasnije u podne, moramo imati točnu informaciju da se predamo ili oni idu u sveopći napad, kao da, jer mi više nismo imali izlaza. I moj zapovjednik Lozar Albin, Mršić, Marko Filković, Dugi Jašarević, oni su ušli u vojni transporter i rekli su ako nema ko predati Borovo naselje, mi ćemo predati Borovo naselje. Tako je. Nakon par sati se vraća Marko Filković Kinez, bez upasača, sa plavicom ispod oka, bez naočala, bez pertla u cipeli. Ok, Marko, šta je? Kaže, moramo se predati do 12 sati. Kao vojska je kao rekla da će sve sravniti sa zemljom ukoliko se mi i pobiće i civile i žene i djecu, sve će u skloništima biti spaljeno ako se mi predamo. Znači uvjet je bio da se mi položimo oružje, da se spase civili. Znači nismo se mi uplašili, nismo bili kukavice, nego jednostavno mi smo bili ucijenjeni. I bili smo ucijenjeni nečim na što smo jedino mogli utjecati u to vrijeme, da sebe žrtvujemo, da spasimo civile, žene i djecu. To je jedna od istina koju možda neko neće reći ili neće prihvatiti, ali to je tako. To je istina. To je tako bilo. I sad, ti si tada imao 20 godina, mladić, i u jednom trenutku prelaziš nekakvu nevidljivu liniju, popisali su tvoje ime i prezime, u tijeku je predaja, prelaziš tu nekakvu liniju i odjednom postaneš zapravo nitko i ništa, samo nekakav broj, ulaziš u autobus i kako je to sad išlo dalje? Sa najjačih ustaških uporišta, železničke stanice, solitera i posebno kombinata Borovo, snajperisti su otvarali žestoku vatru. Odlučnom akcijom Jugoslovenske narodne armije izvršen je odlučni udar na ovo ustaško uporište. Danas popodne oko 17 časova došlo je do konačnog slamanja otpora i MUP-ovci iz Enge su podigli ruke uvis. Pa meni je osobno bio najteži trenutak kada sam prekoračio preko ruba ove kapije na izlasku iz Borova naselja. Već na početku, kada sam ušao u autobus, toliko sam dobio batina da sam pao u nesvijest. A kasnije su se te torture nastavile i u logoru, posebno mi koji smo na nogama imali žute borovske čizme, koje su oni zvali Zenga čizme. Znali su da su to imali samo pripadnici Zbora narodne garde. Pusti se to završi. Nisu vojnici, oni su paravojne formacije, jedino može da im sudi ovaj narod ovdje, znači narod naše srpske oblasti koja je priznata, koja ima svoj sud, imamo čak dvostepeni sud, treći stepen eventualno bio bi na nivou Federacije države Jugoslavije, tako da smo dogovorili se sa vojnim vlastima da te ustaše ostanu u jednim našim logorima tu u okolici Vukovara. Mi smo po ulasku u autobuse, oni su nas slagali onako bez nekog reda, ne mogu sad sjetiti ni koji je to autobus bio točno, uglavnom čovjek je bio jedan pored mene i kad su se autobusi napunili, ja sam sjedio recimo srednja vrata, on ima ona cijev gdje se ulazi i izlazi, toga se sjećam, jedan dečko iz Đakova meni sjedio pod nogama, sa strane sjedio neki čovjek stariji, on je bio iz Borova naselja, ne znam mu ime, ali uglavnom znam da je nakon 500 metara kad su autobusi prvi put stali da ušao četnik, i rekao evo kume i uzeo čovjeka, izvukao ga van i čuli su se rafali, da li ga je ubio, da li ne, ali ljudi su izvodili van ljude koji su poznavali. Nama je možda bila jedna činjenica olakotna okolnost da smo mi bili sa strane, pa nisu Vinkovčani, Varaždinci, bilo je dečki sa svih strana u obrani Vukovara, znači Hrvatska nije bila... Nisu se libili ljudi doći, znači i to treba isto reći kao činjenicu da Vukovarčani ne bi sami normalno mogli obraniti grad, znači da recimo u Sobi u Mitrovici nas 136 bilo je 100 ljudi sa strane 36 Vukovarčana u jedno vrijeme, to recimo znam taj podatak da je ono kad na ispitivanju kaže ko vas bre dovede, kaže drugi pobegli, kaže vi ostali, to nešto u tom smislu su nam govorili ispitivanja. I onda su autobusi vozili, da, i sad je bilo zanimljivo. Prvo srpsko selo
struja. Da, televizija se vidi, ljudi gledaju, normalno žive. Bilo je sve nekako jasnije, još je bio dan nego kad smo prešli preko Dunava, Bogojevski most, i onda su autobusi stali. I onda smo vidjeli u biti s lijeve strane na mjestima ukopane tranše, haubice, topove, i ušao neki kapetan prve klase i rekao je ovim riječima, kaže, jel vidite bre odakle sam vas tuko, kaže, ja sam vas tuko kaj danima. Mi se sjećamo te sređene paljbe u Bač, Vajska, Plavno, što je bilo ispreko, jer smo mi računali koordinate odakle to moglo doljetat. I sad jedna zanimljiva stvar iz tog svega, kad su taj kao naš konvoj, kako bi ja rekao, stao, i sad tu je guma, u ti vrata imaju gumu između. Znaš. I jedan čovjek stariji, onda je možda već 80 godina u šinjelu sa M48 i šetao tu uz autobus. Slušaj sad ovu priču. I pita mene, jel imam cigaretu, pokazuje mi kroz ovo. I sad ja i taj dečko iz Žakova, kao nemamo, znaš. I on uzme kao kutiju plavog besta, nakon 6 cigarete, gurne kroz tu gumu i nema da. Još ja klimnem glavom, kao hvala, i on produži dalje. U to vrijeme nalazi neki oficir i kaže, au bre, šta radiš, što kaže, oni nemaju milosti prema deci, kaže, a ti njima daješ duvan, kao. I čovjek se onako povuče, znaš, smiri se i kaže, produži on dalje, i ja sad, znaš, žao mi čovjeka, i on se vrati, punu kutiju cigareta gurne kroz tu gumu. Sad, da li je bio Hrvat, da li je bio neko koji imao negdje sina na ratištu, ne znam, ali recimo to je jedna zanimljiva stvar koja meni onako ostao zaboraviti. Čovjek bio 80 godina vjerojatno skinut za možda nekog traktora sa njive, dovežen tu kao vojnik, mislim, ne znam. Ali recimo opet zanimljiva priča i istinita. Znači nije to sve baš tako bilo kako mi možemo sad interpretirati rat, ali mi koji smo to doživjeli, mi jedino možemo reći kako je to bilo. Tako je. Dobro, i onda je već noć, autobusi staju ispred jedne velike štale u Stajićevu, otvaraju se vrata. Onda nastupa pakao u stvari. Mi ne znamo o čem se radi dok nismo bili na izlazu iz autobusa na onim prvim stepenicama. Špalir jedno 20-25 metara, sa lijeve i desne strane su bili civili i vojska i policija i imali su pendreke, lance, lopate. To je bilo strašno i samo vidiš jedan po jedan kako moramo prolaziti i ne daj Bože da neko padne, jer to je ravno smrti. Ispred mene ide moj prijatelj Suborac, stand-by, to mu je nadam gdje je stand-by, on ide ispred mene, ranjenu nogu, uhoda polako, idem za njim, ovo kao nemojte, ali kao mene mogu, ja sam mlađi pa će mene tući. Sreće, ja sam se kroz to provukao, dobio sam batin, ali sam ostao na nogama. Još samo da napomenemo zbog mladih, vi ste morali spustiti glavu i staviti ruke na leđa, tako da najviše udaraca smo zapravo dobili po vratu i po leđima. Da. I onda po dolasku, sad još ima jedna zanimljivost, konkretno što se tiče mene, na ulasku u Stajićevo, 4 reflektora velika su tukla nam oči. I mi smo znali gdje smo u biti, ja sad kad sam ušao unutra vidio sam samo lezi, viče, ovaj vuče tamo, ovaj tamo slaže desno, i sad ja ne vidim o čem se radi. Zatrči se neki mladi vojnik i udari mene nogom u prsa i padne dole. I oni su možda shvatili da sam ja njega udarili, ne znam šta je bilo. I oni su se na mene sletili i pendricima mi izvoštili i kaže, zapamti ovoga sa šalom. A ja sam imao crno-bijeli šal na vječki Sampdorija što sam našao negdje u stanu, bilo mi hladno i našao u nekom stanu kad smo išli kad daješ hranu. I ja to držim oko vrata. I kaže, zapamti bre ovoga sa šalom, kao da kasnije ga nađemo. I sad kad su mene smjestili kod tog, nakon prolaze samo 8 metara s desne strane, neko mene vuče za šal. I ja sad ne mogu da kužim ko je. Ja se okrenem, a vojnik, srpski, hoće skini šal, sviđa mu se. I ja otpustim šal i on skine. I stavi sebi oko vrata i on nastavi slagat nas i kad se to sve smirilo nakon možda, ne znam, točno 2-3 sata i kaže, gdje je onaj sad sa šalom? Kaže, ovaj vojnik, pa ja sam skinuo nekom šal, pa ko je taj, pa ko ne znam vidi koliko ih je ovdje, kaj je. Kaže, nek se javi ovaj sa šalom, evo baš ću se sad javiti, rekao, to je recimo isto jedna zanimljivost koja je bila da čovjek što kaže u tom trenutku razmišlja da prešuti i spasi glavu. Uglavnom oni su nas pobacali tamo i morali smo čučati cijelo vrijeme, satima glava dolje, ruke na leđa, čučati na podu do dugo u noć i tek onda pred jutro, valjda kad je to sve skupa završilo, onda smo od batina, od umora polijegali tamo i sad kakva je bila hrana, šta ste jeli, šta ste pili? Ja ne znam da smo mi prva 2 dana uopće dobili hranu. Znači 2 dana najmanje nismo dobili hranu, nismo smjeli ići na WC, nismo imali oprace gdje, nismo vode tekuće imali. Nakon 3. dan su donijeli nam kao doručak prst tople vode, neke obojane i pola kriške kruha je bilo ujutru i toliko je bilo navečer.
To je trajalo tako jedno Par 10 dana recimo i nakon toga su doveli one kuhinje, nešto kao se to probalo kuhati, ali isto je bila hrana, ono bože, mislim, kakva god hrana je bila, bili su uvjeti loši, znači nehigijenski uvjeti, moglo se ići onda kasnije, neki su i WC sklepali drvene, ali je bilo minus 22, na betonu smo spavali. Sjećam se ti, kad smo izlazili van, nosili hranu, suze su se ledile u očima koliko je tamo bilo hladno, ne znam, pa sjećaš se ono. Da. To da, isto zbog gledatelja, zapravo tamo je bio beton, vani je bila strašna zima, pa su nam treću noć donijeli nekakvu slamu dolje i nekakve njihove deke, čebar. Šnjele i one deke, a to je bilo puno miševa. Ja se sjećam kad smo ujutro išli, izlazili van, kad smo išli kao na doručak i prošetati se, da su miševi izlazili ljudima iz odjeće, iz kose, koji ima dužu kosu, zapletali su se miševi. I sad, jako je važno napomenuti da stalno i po danu i po noći u tu štalu gdje je bilo sigurno 1300 ljudi, ulijetali su ili trijezni ili pijani ti srpski vojnici koji su se iživljavali, na nama tukli, izvodili napolje i ti si baš svjedočio jednom takvom slučaju, pa ako nam možeš opisati. 3 vojnika, ja sam sjedio pored jednog mlađeg dečka Vukovarca, 71. godišnje, ne bi ga imenovao zbog nekih objektivnih stvari. Uglavnom zna se ko je bio taj gospodin, njegov otac što je ubijen. Ja i on smo sjedili jedan pored drugoga i to je bio u biti jedan opći metež. Uvodili su pse unutra, puštali na nas. Puštali su te crnogorske dobrovoljce, teritorijalce, civile čak iz tog sela Stajića. Oni su došli s nekim traktorima da nas pobije s kosama, sa vilama, sa sjekirama. I kad je taj dečko, naš suborac, do mene sjedio, pogledao desno, kaže, vode mi oca i njih trojica. A njegov otac je stariji čovjek. Njegov otac je stariji čovjek i meni je rekao, taj dečko, kaže, zašto mog oca, on nije nigdje bio, nije on ni vojnik, ni ništa, zašto njega? Ja kažem, šuti, mislim, ne znamo sad o čem se radi. U biti 3 vojnika, jednog smo zvali Rambo, jednoga Šicer i jednoga Panda. Oni su njega vodili, tukli pred nama, su ga dovezli pred nas i ubijali ga od batina, pendrecima i nogama. I taj dečko je više puta krenio, onako kao da će krenuti prema utoga. Ja kažem, stani, nemoj, ne možeš tati pomoći. Istuče ga, ok, ja sam mislio preživit će, proće to, mislim, tukli su nas sve. Međutim, oni su njega izvukli, tamo gdje smo išli van, znači kroz taj jedan prolaz, i nakon toga mi više njega nismo vidjeli, ni čuli za njega. Nakon 2 dana je došao potporučnik, onaj rumeni, taj Bosanac što je bio, on nas je tirao da pijamo Živjela Jugoslavije, himnu Hej Slovenije i to. I on je došao kao da pročita depešu iz VMA iz Beograda, da je taj i taj, znači gospodin, podlegao, umro od pothlađenosti i od gladi. Kao, nije bilo nigdje navedeno da je teški tjelesnih ozljeda u biti, da je sa VMA obdukcijski nalaz došao. I što je još gore, oni su tijelo tog čovjeka ostavili, u tom prolazu. U prolazu gdje svi mi prolazimo do WC-a, gdje svi prolazimo, gdje smo primali hranu, odmah pored u jednoj maloj sobici je leš čovjeka bio pokriven sa tom nekakvom njihovom dekom i to nekoliko dana su ga ostavili da bude tamo. Strašno. To je činjenica i često se spominje taj gospodin kontekst ubojstava u Stajićevu logoru, međutim da je do sad odgovarao neko, zato mi nismo još čuli da bilo šta poduzeto po tom pitanju se razreši, znači da se dokaže krivnja nekome. Bilo je to još svakakvih, slučajeva? Bilo je tu slučajeva gdje je recimo naš jedan, preko puta mene, jedan naš suborac, onako šokiran na štakama, rekao mi smo hrvatski vojnici, zlomio štake recimo na 2 vojna policajca. To je bila činjenica, to je bilo, mislim, lijepo za gledat, ali kasnije kad su ga izveli van, mislim, bili uvjereni da je on mrtav. Da bi mi njegov Mitrovici kasnije vidjeli on živ, da je njega spasio neki, ne znam sad ko, da li oficir neki ili neko, da je nešto se desilo, u biti on je čovjek preživio to. Tako je. Sad, mi smo bili dosta mladi i nekako smo, to što su nas tukli, mučili, nekako smo drugačije izdržavali od starijih ljudi. A stariji ljudi, a posebno oni koji su od one muke tamo 3 mjeseca života u podrumima u Vukovaru i Borovu, koji su pili, alkohol i to. Svega, I oni su sad u jednom trenutku se nalaze u alkoholnoj apstinenciji, krizi.
Jel se sjećaš jednog takvog slučajeva? To je bio taj, što je vojni policajac, taj Panda, to je bio jedan vojnik u biti koji je nosio Medvedića Pandu na oprtačima i on je tog čovjeka starijeg, on je bio alkoholičar i on je njega zvao Zumbule. On je tog čovjeka tuko dan i noć. Taj čovjek je imao krio krv i stolicu imao krv, on je njegov bio od batine iz razloga što je čovjek, vidjelo se da se pogubio, da on ne kontrolira emocije, ne kontrolira osjećaje, jednostavno vidjelo se da on ima apstinencijsku krizu. Pazi, mi kad smo došli tamo, ja sam 20 godina. Da. Znači, sad gledam iz današnje perspektive, ono da sad moram preživjeti, ne vjerujem da preživio. Ali sa 20 godina tjerate mlado, srčanost, inat, ljubav prema domovini, ne znam, ponos neki, pa preživit ću i to, mislim, kad preživio se sve, preživit ćeš i to, znači nema tu nekih, nema predaje u biti, u nekom smislu da ćemo se biti ravnodušni prema nečemu. Da. Znači, to je nešto što smo odradili i što ćemo odraditi. Tako je. I sad, uvjeti života su se toliko pogoršali, vani je bila strašno velika zima, ljudi su počeli obolijevati, davali su nam nekakvu vodu koja je mirisala na sumpor, zelena, žuta, svakakva. Ljudi su počeli dobivati proljeve, bilo je svega povraćanja i u jednom trenutku je došao Međunarodni Crveni križ i popisali su nas, što nam je zapravo bila jedna nada da ćemo ostati živi, ali kad je Međunarodni Crveni križ vidio u kakvim uvjetima živimo, oni su slali u to zapovjedništvo takozvane jugoslavenske vojske da se hitno ljudi moraju preseliti odavde jer ovo su neljudski uslovi za život i onda je uslijedilo premještanje, dakle, svih zarobljenika na nekoliko lokacija. Prije toga se desio još jedan događaj zanimljiv da je jedan snimatelj sa Hrvatske televizije u koji ima status ratnog izvjestitelja. Međunarodni Crveni križ, jedna gospođa iz Ženeve, tražila da razgovara s njim i pitala mene gdje je on, ja sam pokazao na njega, gospodina, on je danas djelatnik Hrvatske televizije i kaže on, kaže ja sam taj ratni izvjestitelj, kaže on kako se ophode prema vama, kaže pogledajte, on je bio sav plav. Ona je rekla kao uzela njegove podatke da će ona tražiti da ima drugi status, da njega se oslobodi. Međutim, kad je Crveni križ otišao, on je došao ubijen od batina. Da. On je bio sav razvanjen od batina. On je bio ubijen do neprepoznatljivosti, taj čovjek. Znači, samo što su oni tad potvrdili da je ratni izvjestitelj. Da. Dobro, znači u 12. mjesecu dio starijih ljudi i dječaka, jer to je bilo dječaka od 14 do 84 godine starosti. 84 godine je bio iz Bogdanovaca Anokić Đuro Kovač, on je bio sam na sobi u Mitrovici, a najmlađi je bio Robert Molnar, mislim da se prezivao, on je imao 15 godina. Eto, trojici. Da. Znači, takve ljude su pustili, kad si rekao, u 12. mjesecu. Njih su prebacili u Mitrovicu. Znači, Robert je bio sa mnom u Mitrovici i Anokić Đuro je bio sa mnom u Mitrovici. Dobro, ali bila je jedna razmjena u 12. mjesecu. 22.12. je jedan dio otpušten. A nas su prebacili u druge logore. Da, preselili, znači, mene konkretno u Sremsku Mitrovicu zatvor. U soba 3x3, znači treći kat. I sad si došao s onog betona sa minus 22, odjednom u veliku spavaonu, grijanu. Da, kako je to bilo? Madrac, pa hotel prve A kategorije. Da. Grijanje, sve imaš tekuću vodu, toalet, za umice, za oprace. Malo gužvo, ali opet je bilo toplo. Da. Sjećam se da smo mi ušli u tu sobu, svi su bili u nekim uniformama kao JNA, mi smo mislili da su to njihovi dezerteri, da su tu biti, da su necu bacili kao kaznu među njih. I onda smo kasnije, kad su se ljudi pogledali jedni druge, digli glave u strahu, onda smo skužili da su to naši suborci koji su već duže vrijeme u Mitrovici. Sa Mitnice zapravo, je li tako? Mitnica, da, i Sajmište, mislim da je bilo tih dečki koji su već onda, znači oni su direktno došli u Mitrovicu, a mi smo prvo u Stajićevo. Onda su krenule ta ispitivanja, ko, kako, gdje. I još jedna bitna stvar je da je 22.12. smo došli, a 24.12. na Badnjak naš s nama u sobi je bio Pater Antunović Slavko, koji je bio svećenik. I Pater Antunović Slavko je nama rekao, kaže, u ponoć, kaže, mi smo njega nagovorili, jel možemo mi držati polnoćku? Kaže, on može, kaže, a ovi vani, kaže, ako ulete, kaže, bit će svašta. I mi smo se složili da se ponoćka održi. I mi smo održali ponoćku, oni su prolazili pored sobe, ali nisu htjeli ući. Znači, toliko su imali dostojanstva i Pater Antunović Slavko. Više puta, moram to isto reći, da je Antunović Slavko više puta kad su ulazili stražari unutra, kad su htjeli tući nekog ili izvesti, da se on postavio ispred njih i rekao kao nemojte to raditi ljudi. Više puta Antolović Zdenko iz Bokšića, znači čovjek je bio sobni starješina, smo mi stražare smirivali da ga ne izvedu van, jer
oni su njega već uvotili da ga vode vami kao svećenike, on čovjek to gleda kao Božji čovjek, da on nama, njegova je dužnost da on nas u biti zaštiti. Mislim, to je isto jedna zanimljiva stvar iz tog dijela, da je recimo i on bio s nama u sobi. Da. Razgovor je vodio i snimao vukovarski ratnik Damir Plavšić, koji je i autor serijala Oči u oči sa herojima Vukovara, Istina o obrani grada. Zbog širenja istine o obrani grada Vukovara dozvoljeno je dijeljenje ovoga filma.